TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Moran lapen Matak akhei atumsi Autonomous Council kilik along chepate longchotpo. Kedamtang Assam Cabinet amei along Moran lapen Matak akhei atum Autonomous Council kilik along ke alanglitum khei hini si vote jok longchotpo mate thur longchotpo pu cheparai pon tanglo. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council ke mentulo, laso aron kaselampo ke puta arju meme alamlo. Athe kedamtang 2016 aningkan pen song 24 sose hamphang asong atum nangchesonglo. Anchot kalisi Council adonri along kakonglong lapen reng-angjang kachesong anta sai jokje KAAC kilik along ke inglong aso akhei ansi vote jok longchot nangji anparta thurdunji sita thurdun longchot nangji pu pen kachesong pon pedolo. Anchot kalisi man kedo Guwahati High Court along PIL pi pen court along ta haidetlo. Lapen man kedo Guwahati High Court penta aron kaselam aphan hukum KAAC aphan pilo. Sitame non anta selamledetlo. Chethanme non an ningkan 10 an kachesong plenglo. Sita Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke Council kilik aron selamledetlo. Bonta chethan tame Moran lapen Matak Autonomous Council atum ke 2020 aningkan si Autonomous Council ta kelonglang. Pining ansi ningkan 7 si dolang. Sita alanglitum aphan ke kilik aron selam pi-etlo. Sita KAAC ke ha 1952 penlo Council kelong. Non an ke ningkan 73 an plenglo. Sitame lapuson aron kaselamle rek abangke ningduklo. Lapen pinrem ponlo puta 24 Plus Organization Chief Convener Ratan Terang ahin pen sodak pen lamthe chepaklang pon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Pini isi ningduk meme alam lapen ke ilitum kachesong aputhak Karbi Anglong angkang pen chenglok India angkang anta laso song 24 kachesong aputhak ke kadokave ta chini-etlo koson. Laso Karbi Anglong Autonomous Council along methang jongjong election kepado ahut inglong aso detsi vote jok longchot nangji pu kachesong. Halaso kachesong ko-an lone ajak keding ta Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke state government atum nangberthip ajoine non pu anta ilitum kachesong aputhak pachunchelang. Ta isi ningduk meme pini arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke klem haihe. Sita pini arni abangke Moran lapen Matak latum ke 2020 aningkan si a council kesenglang. Moran Matak Autonomous Council pu. Halaso keseng along non abangke isi aron latum isi cheparai-etlo state government atum ke. Hadak abangke Moran Matak akhei atum anchotsi vote jok longchot nangji pu. Halaso angdeng deng-etlo. Ta pini arni Karbi Anglong Autonomous Council atum lapen ke state government atum Karbi Anglong Autonomous Council along ta lason aron dovek nangji apotlo ta dodedet. Laso aputhak ningduk chepaklang pen lapen ke laso aputhak pachunvek nangji pusi ilitum ahin pen choningri ponlo lapen ke laso kachesong kapachunvekji along abangke non ke kadokave ta apun dolo, lasi kadokave ta nangcherap nangchetongdun pen non kevangji arni hot thepin mate series of program itum dengponpo, lasi kadokave ta kacherap chetongponji aphansi neli ahin pen choningri. Kedamtang 2016 20 September pen song 24 akachesong chesong bom vangbomlo, chesong pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke state government atum panungkuk ajoine Honorable Guwahati High Court, man kedo Guwahati High Court along pusitame PIL pilo. Ke Karbi Anglong Autonomous Council along inglong aso detsi vote jok longchot nangji pu aputhak itum High Court along pidamlo, pidamdet pen aphi lamrai ta nangpilo. Ke ladak prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council along laso voting rights abangke tribal atumsi longchot nangji pu chesong ponlo. La chesongdet pen aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council atum nangkroikre lapen ke nangpanungkuk ajoine reng-angjang pusitame itum chesong nangkok. Lasi laso kachesong aron dokok ajoine si nelitum kachesong, lasi laso kachesong along non ke ilitum theklong daklo, ke Moran Motok atum aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum chupu ahe, ta Moran Motok Autonomous Council atum ke bangke haladak ke alangtum akhei detsi vote jok longchot nangji pu chejong hai ta Karbi Anglong Autonomous Council atum kopi apotsi chejong haihedetlo, labangsi manghumeme alam. Lasi neli kipudamji abangke prapjin pen Laso ke dak Karbi Anglong Autonomous Council along ta Moran Motok along asonsi council a-electoral roll abang prapjin pen selam nangji. Kali pulo tangte dak abang ke series of program democratic aron ateng pen itum chesong ponpo, lapen ke la jongsi laso kachesong along pine pina dokok pusitame lake Karbi Anglong Autonomous Council lapen state government atumsi adai che-en nangji pusi neli pachini pon itum. Kardom. Ante pini birta la-ansi ington ingkoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.